E bidiyór mazé añára saiyúm de cókolor bodola sodola. Añára zani de cókol hoóde iín hás gorí tin hálotor mazé táki fare. Dhorór hálotor mazé, fanir hálotor mazé, báfor hálotor mazé. Zettór mazé honókkán cis ekkán cókolor hálotottún dusára ekkán cókolor hálotor mazé bodoli zagói, hétunor mazé yíanoré añára change of state buli hoói. Generally bodola sodola hoóde híin dui torá zoleyaré ó, solid to liquid, liquid to solid. Dhoróttu noromor hálotot, noromottu dhorór hálotot. Dui lombóror torá zóiye de liquid to gas, gas to liquid. Fanittú báfor hálotot, báfottu fanir hálotot. Honókkán cisor cókolor hálot bodolonor zoriya híanor atahañsór gorom adde sóroto bodola sodola ó. E mabela yíanoré buzíbolla buli añára eggúa biyaror foñçoré loiyúm. Ekkán lagatar zole de héndilla oinoré tolottí di kessú burókor tukuçaré híye biyaror foñçí ibár mazé diyúm. Ehón añára eggúa thamomitar loiyaré híbar themprechar-oré note goríyum. Añára zani fariyúm de themprechar zetó bicí ó, héto borók faní bicí ói zaibói. Añára ettún foijjonto híbaré gorom diya tákiyum, zettún foijjonto faní híin gotgoça cúru nógoré. Faní híin gotgoçaibar fúañti fúañti faní homa cúru goríbou, yáni báf boni zaibói. Zettúnor mazé báf bonibóu, hétunor mazé añára thamomitaror mazé 100 degree Celsius-oré dekíyum. Mabela yíanoré arekká gorí murhai buzíbolla añára eggúa gráfor modot loiyaré saiyúm. Graf ibár initial state-or mazé honókkán cis gorom donor zoriya foóila hotún foijjonto honó themprechar bodola sodola no táke. E thaim ibár mazé gorom lagatar diyat tákonor zoriya faní adde borókor mazé honó themprechar bodola sodola no táke. Héçe dede gorom híine dhoró borófore fanir uzu bodoli féli diya. Kintu themprechar ódode 0 degree Celsius-or mazé tái zagói. Hé borókore faní bana de ham híanoré melting buli hoó. Faníttú dhorór hálotor mazé bodola sodola de íbaré fusion buli hoó otóba freezing buli hoó. E experiment ibár mazé añára zani faijjí de faní adde borókor themprechar ottún foijjonto ekkuçilla tái zagói, zettún foijjonto borók completely faní boni no zagói. Yíanottú añára buzí faijjí de honó dhoró cis fanir hálotor mazé bodoli zaibar cómot mazé zettún foijjonto completely bodolla no, héttún foijjonto diniyan thermal equilibrium-ot táke. Thermal equilibrium mani diniyan ek dhoilla themprechar-or mazé táke. Ze honó zaga solid adde liquid-or themprechar ekkuçilla óiye dóile, yáni thermal equilibrium óiye dóile, hétunor mazé híbaré melting point buli hoó. Forók forók cis bíc ókkololla buli melting point zibá niki asé íba forók forók ói táke. Híin pressure-or zoriya hom adde beci ói táke. Standard atmospheric pressure-or mazé zibá niki melting point asé, híbaré normal melting point buli hoó. Faní completely borók ói zonor baade yó zodi añára gorom diya zari raikké dóile, hétunor mazé añára dekíyum de thamomitaror mazé themprechar bara cúru óiye. Themprechar híba bara ottún foijjonto zari tákibo, zettún foijjonto themprechar híba 100 degree-r mazé no foóñse. 100 degree foóñsonor baade themprechar híba constant ekkuçilla tái zaibói. Ziyánoré añára gráfor CD hoóde híssa híanor mazé dekír. Experiment yíanottú añára yían zani faijjí de, ze honó cisor mazé gorom lagatar diyat tákile yó 100 degree ói baade ar gorom no bare. Yáni hé cis yíanor original state-ottún arekkán state-or mazé bodoli di féle. Faníre báfor uzu bodoli dagói. Hé faníre báf bana de ham híanoré vaporization buli hoiyaré dhake diya. E guñça mabela yíanor mazé faní adde báf diniyanor themprechar 100 degree-ttu bicí no óibo. Faníttú báfor hálotor mazé bodola sodola óibar cómot diniyan cis ekkuçilla themprechar-or mazé táke, yáni thermal equilibrium-or mazé táke. Hé thermal equilibrium-or themprechar híbaré añára boiling point buli hoiyaré dhaki. Ehón buzí faijjí de forók forók cis bíc ókkololla buli forók forók boiling point ó, pressure bodolonor zoriya híinor boiling point ó bodoli zagói.